Oh, dali. Hawak ka kay Hello Kitty. Dali, picture ka ni Daddy. Oh, tingin dito, tingin. Tongue out. Tongue out. Tongue out, paano tongue out? Oh, pa ganun naman, ganun. Korea, Korea, ganun. Korea, Korea. Ganun. Ang nguso, nguso. Anong nguso? Ha? Nguso ka na lang, nguso. Ay, hindi na nga picture si ate na lang. Ate, tingin na lang. Picture na ikaw, dali. Look up, look up. Look up. Look up. Look up. Kata bebe ah. Babay ka na nga. Bye-bye. Ayaw ni Ida magpa-picture. Bye-bye. Tongue out.